Ale bwana harusi, na mpeze hamu haraka. Ba wakati usanga wendao. Na minyinga molole toto. Wakati ngwendao, wakati ngwendao bwana harusi. Wazee wa hitawa wa mdungu wa ntsi yawo, na mwangalie djabu, na wangalie djabu Ismaila, na ayi, wo djabu. Mana ipila sikio yawo. Na mkaribu mabwana harusi. Na pia, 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 zawadi wa hisa wa hudumiya. Bwana harusi, ngamdjuwa ukaya, wandru waho mwenje yawo na mkesu ukaya, kanawe wa mwenje. Awo katsina harara, hukaye mamwe, wa wanu wote mifuwa hawo. Yeweke yawo, na bwana we harara ya hoka nga tsodo wa mwenje, karina we wa mwenje. Nane kawa urenge, yawo balahe. Na karibu mabwana harusi. Na karibu, na karibu mabwana harusi watukufu. Kisha, ye mkalimani, ndjoko djatembeleze wa umwe kaulo ya maumana. Haukaya, wandasi walo yapvo, wontsi wambe ukaya tsi yapvo, wadjusiwe. Sha ila tsidje, rakisa babese, wazali wana, wandru watengele, sha wandru wadja musika. Ebe yapvo, ayi misaya, wandasi wana, usiwa tukansi. Yapvo. Watukufu wa Ngazidja, wazalendo wahe ntsi ya Mtsandraya, waheshimiwa, midji mitukufu yarihutsanya pvanu, no ndo mdji wa Salimani ya Itsandraya, no mdji wa Maweni ya Itsandraya, no mdji wa Iruhoyashi. Tengwa djitukufu, heze daraja zahanyu zontsi, ngamumtosoni heze ntosa za kiislamu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, usiku wa leo inu, usiku muhimu halisi. Haukaya, rihutsanyiwa pvanu, ni manaho mahuu tsena matukufu. Ikao, riparwa nele daho la Mifunguni. Nele daho la Mhandani. Emanaho mayili. Yao manaho matsiro haku haku. Haukaya, ngamdjo trende, nifunguwe. Ye daho la Mifunguni, hauka wao ndo wa, ekira, ya hao ndo wa mwando. Ye daho la Mifunguni, ilo ndo kahamba haduza, halina mvulana. Ena homena kena daraka. Ohari no mwandada. Ayi, we mdru wangu bweshiyo. We mdru wangu bweshiyo, sande kukuni halila mvulana. Yawe na hali. Basi hakika, ye daho inu. Zinu mbuni za mtsuzi, pisha mtsuzi. Hokaya daho la Mhandani, leo zihema nilifukata nao, nenda Mifunguni. Hokaya mdada mtashezi, uwone mbayi Mifunguni, wone mdjomba wa halila mvulana. Na mdada mtashezi, uwone mbayi wa tawili mwana harusi. Na mdada mtashezi, ilo Kwawo wakautsenga le daho la Mifunguni. Apvenge. Apvenge. Ye, le daho lilo. Ne le daho la Mhandani. Mwana mpeshe kadja sasa na mali wa Mhandani, sada mali, hana djali Mifunguni, hela kama binti harusi. Abo, wowa wadu ili, sada mali nanda kulana, wakaurumia wakili ya mbaye kamwe. Hauka mbaye kamwe, hakaukaya. Ye mtsaku, ndo hambale tunge. Ho wale peke tsoni heya. Masiani wona ya poktinzo, poktinzioni. Watanganya mabora walishiwana. Wabala walitati mengalawa na ritsinze. Bagada waya kopa keto. Mashashi no ni nguvu ya nyamani. Ne itabo ipo djuka irisa. Basi bwana harusi wayi, hakikati le mbaye tabaka umswifu, hamba ukaya, mwanadamu, yekahu, jeminazi. Wala yeka lepeke ni mwohondeza. Shesi hudwa mwanadamu ne zitrendwa. Yeshibakishiyawo, ne djihayo trengweni. Ne kowini wayi, wayatubiliya kani ubana amaze. Wayihamindo djandisakira, hatubiliya kani ubana amaze. Mungu hamdjisa, djengwa lekoni, hakaye hamba ya urenda. Ye hamba ya urenda, djana simuvula dimani. Ye hamba ya urenda kurosani mawanyo, djana saruma wambe. Ye wana hoshiza, djana tsabu ni ngamana tije. Sha hata wa nduili ni wa jimumaji, kwa hata una hata fulana yalawa. Hata hundru opvaka. Hata hundru opvaka zisimama kwa mfumu, opvaka zidziwa kwa mfumu. Wenda zisimatiwa karibu nasi. Ngalala opvambe ni ngalawe zitswa. Sha kamana kani kani ni tsa ushinda ni djioni. Basi kwa wini wayi, lunda le djiyo, na kautani nishidiye, na kalika lilalao. Basi watu. Basi watukufu, ikabasi isha kati kwambo. Na mda, lendelelo, Owanduwa. Suna djamba ye mtoba ya kahanziha. Shaka ndo sale mfufu ndo soma bala kutoka haraka. Abo ndo soma na ndo lekesi. Ndo wamba wahenda na hoda. Nituwe. Ahmo mdji wa Salima. Ahadani. Ndo la kahusifu babu baba binti la harusi. Saida mala mbeshezi. Ikao. Haina mpulana, uwo, nde mze, mtomba, mbaye, wahele na hayo, yakauli na sinama la mbeshezi, nde mze mwe mshwa. Nabo, omu mnono, wa mze mwe ya mhulini. Ngapvo aliwendao wa Mshangama. Ngapvo Abdou Musa Nadima. Abdou Musa Nadima. Ngapvo owababa wa wandru wazo. Na wandru wababa walona yesi hadauni hapa. Ngapvo mbaba ali na tapa. Ngapvo mbaba ali wa Kisamba. Ngapvo mbaba mzee wa Mshangama. Ngapvo Radadi mzee. Ngapvo Ali wa Mali. Ndi mbaba Mali. Ngapvo Hamada Mbeshezi. Ngapvo Mmadi mzee wa Mshangama. Ngapvo Radadi mzee. Ali wa Mali ndi mbaba Mali. Ali wa Msama. Ngapvo wababa. Ngapvo wadjomba ikao. No, wabelelezi wanaoni wabasai. Hadani, ngasina Sule wa hali wa djaye. Basi akali kuma Sule wa hali djaye. Ngaridjo pvumua ye swaga ho. Ye swaga ho, wazaliwa djawe, no Général Abdallah. Général Abdallah. Général Abdallah. Ngapvo Yusufa Hali wa djawe. Karibu Yusufa Hali wa djawe. Ngapvo Ismaila Hali wa djawe. Madama Arasheli Pambale, wandru wao kuhambana na hola mundani. Ngapvo Hamada wa Mandjiye. Hamada wa Mandjiye. Au ngasina Abdu Musa wa Seha. Ngasina Ali Djambae. Ngasina Sadatu Musa. Ngasina Saidi Mze wa Mshangama. Ngasina Musa Abdu Mdini. Nana Sule wa Djambae, wa Djambae wa Mwinyi Hasi. Ngasina Athumani Mhudini, wa Mhudini wa Mbae, wa Mbae wa Mfwaya. Ngasina Hadji Mani Shafi Salimani Baraka. Ngasina Ali Mbadi Dilobro. Ngasina ye famille ya mze Ngasina ye famille ya mze wa Mshangama ya Dobwe. Ngapvo. Ngasina Afrika, Ali Bwana. Ali Bwana heri ndi Afrika. Baada yapvo, ngasina Ngasina ikao wakaza isimu, sha ngaridjo hivungua harumwa ye page ya pvili. No, nde mbaba ulozo, sha ngudjo na lulavo, wakati ya kababili. Sha lazima wavumulwa, pvanda honi hunu. Hauka Farini wa Bakari. Wayi hana nde hata ngoma. Farini wa Bakari. Wa miadi mlipvadeni. Farini Bakari. Ye hamba wa miadi mlipvadeni. Basi wayi mwangoni mwanaume wa bibi harusi. Ye nde mwana kahurumia akili ya sungurwa. Yarenge shemedji wahe, enge nozo wanduzahe. Ngasina Isa wa Ali wa djae. Ngasina Halidi Ben Halidi. Ngasina Mahamudu Musa. Ngasina Musa wa Djambae. Ngasina shofera wa Mondoha, wa Mondoha djae. Ngasina Saidi Hamidi. Ngasina Ali Abdu Musa. Ngasina Shisi Mfungulie Pidjani ya Mizamiuni. Ngasina wana wa matoroso wa Rahana ikanya omba uwo, ngaridjo pvungwa mdjomba wa Baraka Joyi, grand notable Hamidu wa Iburwa Mlilani. Ngasina Hamidu wa Iburwa Mbwamana tsena. Mdrume modahoni la Mifukoni. Uwo mwana wa Dorosi. Ngasina Abdu Isa Abdu. Ngasina Mudini Bakari. Ngasina Abdulazizi di Papa Fahadi. Ngasina Abel Hassan. Ngasina Abdu Yusufa. Ngasina Muhamadi Rijali. Ngasina mdjomba Saidi. Ngasina Mmadi Maulida. Ngasina Maulida Djuma, djau. Maulida Djuma. Ngasina Baba Djafari Mnungu. Na Muhamadi Carlos. Muhamadi Carlos. Na Muhamadi Athumani Mladjau. Ngasina Papa Awad. Ngasina Papa Awad. Ngasina Mikidadi Yusufa. Ngasina Mamadi Abidjai. Baada apvo, wanaume wa dahoni, na wanaume wa bibi harusi, wandazi, watoka uhandalila bwana Tauhidu Baraka. Ngasina Hasani Abdu Musa. Nana Yusufa Abdu Musa. Nana Mahamudu Hamada Habudu. Mahamudu Hamada Habudu. Ngapvo Djuma Saidi wa Saidi Mmadi. Ngapvo Mamadi Saidi Mmadi. Ngasina Mahamudu Ali Mnemwa. Ngasina Hamidu Hamada. Ngasina Twahiri Abdu. Nana Ahmedi Hafidhu. Na Muhamadi Hafidhu. Na Sula Hafidhu akaelesho. Na Faruku Yusufa. Na Ali wa Yusuf. Na Samiri Ahmada Mzee. Ngasina Jali Ali Jae. Ngasina Ahmed Ali Jae. Ngasina Amiri Twabibu. Ngasina Mbadi Abdudi Dizuki. Ibrahima Mlalaha. Muridi Mwandziye wa Jae. Ngasina Ali Kende Baba Jabiri. Ngasina Yusufa Athumani Mladjao. Isihaka Abdul Latif Mnungu. Naswir Ahmada Saidi Mnungu. Abasi Ahmada Saidi. Hasani Ali Jae. Idris di Papa Bashir. Ngasina Mbushi Dunia Nyambude. Ipembeni Nyambude, Ipembeni Nyambude. Ngasina Nasu Abdu Mfwahaya. Ngasina Ajida wa Saadi. Ngasina Ahmada Mzee Nyadombweni. Abdu Mzee Nyadombweni. Ngasina Saidi, udjuna 17 ans. Ngasina Bakari Athumani, ngasina Hasani Mwalimu. Ngasina Saadi Ali Mwadju. Ngasina Ngasina Ahmada Mzee Nyadongwe. Ngasina Abdu Mzee Nyadongwe. Ngasina Faridi Bwana Nyadongwe. Ngasina Mhadji. Ngasina Madjuwani Mmadi, Mnungu hamwe ya mahame. Saidi Ahmada Mnungu. Abdallah Kasim. Msafiri Idi. Papa wa Papa bi, ngasina Chida Swabi Kamila. Ya Muhammad Swabi. Ngasina Muhammad Findani. Ngasina Yusufa Ali Jara di Papa. Papa Nazida, di Nazida, Yusufa Ali Jare, ngasina Mamadi wa Ahmad Aman, ngasina Hamidu Ali Mwadju, ngasina Ahmed Sule. Baada yapvo, ngasina Mamadi Madaba. Nana Yusufa Ahmada. Basi Mifubuni. Ahmed Sule. Basi Mifubuni. Eka wandru wavungwa ye Razida Mifubuni. Apvo, kama vungulwa mbia watsena. Razida. Ayi, Ngasina, apvo harisa ni kubwa wandru, ngarendao harumwa zitrendwa. Sha ndani, ridja harumwa djeleo, wandru kwawendeya hunu hatru, wedjamba le djembeleo. Le djembeleo, wandru wandisa, wandisa bibi harusi, wa baba no wadjomba, ye wakani ndini wakahangaliliwa. Basi le kawana Mifubuni, wadjipanga na fulombe mbili nene nkuu. Na fule ntsanu za mbuzi. Na toni ndraru za ntsohole. Na saki 10 za nganu, niyo shawa, shawa sana, waparisa izo. Nana guni sita za sukari, ne za dunga yapvo. Iyo nde hali le daho la djipanga. Waka udjo wodjo habari ba. Ha handani, ngasina, tsimamanu ko yende hata ngoma, weyo ho hili ngeye. Mbaba wa bwana harusi, sha pvanga ni mvumowo, mwanamme wa bibi harusi, Faridi Bakari, rohe ya Hashimi, hadja na fulombe. Na toni ya ntsohole. Eyanzi hatatu, tatu tosoma kwa Wo wana wa Muhamada Hali Djae. Wadja na riali 100,000. Djuma wa Saidi wa Mmada Mbeshezi. Hadja na riali djana. Na Toni ya Tsohole. Ngasi na le daho la nduza Said Ahmadi. Said Ahmadi hasuha sha kadjafa. Hauka le daho lahe ndilo yapvo. Kwa nduzahe. Wa nduza Said Ahmadi wadja na riali 80,000. Ngasi na Mahamudu Ali Mnemwa. Hadja na mbe na Toni ya Tsohole. Ngasi na Ismail Ali Djae Fule na madjuni 10 ya Tsohole. Ngasina Ishaka Abdu Latwifu Fule na madjuni 500 ya Tsohole, yo yala hudjini nungu. Tsimvumbua. Ngasina Nasir Ahmada Saidi Mnungu. Nasir Ahmada Saidi Mnungu, hadja na fule na zihwi 20. Ngasina Ibrahima Mnaraha, irohe ya Washi, hadja na riali 30,000. Ngasina Ali Turune, wo mwana, mwengoni mwa wana wo dahoni. Hadja na riali 20,000. Hadja, wasamba ondziani ngwadjao. Shena wakati wandru waswili, rotso mdjuzani. Ngarendao harumwa ye ndola. Hahandani hunu watru si mlozi ze mwana. Endola ya bwana harusi, fula mbe, harumwa le djendeleyo, e ordinateur ndo andze sote sheke tuse. Ngasina Ben Shaher wa la Shizungu. Ben Shaher wa la Shizungu. Hadja na 20,000. Endola he mwana, fula mbe, na fule mbili. Na 45 za Tsohole. Na djuni 40 ya Tsohole. Ko namba baulozo, fundi madaba, harumwa le daho la Mifubuni, fula mbe, fula mbe, na saki 10 za Tsohole. Na saki 20 za Tsohole. Hausaja. Yembeye yaho mdji wa Maweni riali 5,000. Nena keso 30,000. Madrasa 5,000. Dine 70,000. Wazee, fatiha wazee 10,000. Wazee wa mdji. Wafoma mdji 20,000. Wafoma mdji wa mdji ni 20,000. Washahidi 5,000. Na madjuni 2 ya Tsohole. Wana zikofia 15,000. Wamsihiri wa djumwa, riswaliya wapvaha 10,000. Zitalu za mdji 30,000. Ubuwana mdji 10,000. Chayana mdji 20,000. Msihiri wa djumwa wa hale 5,000. Msihiri wa zawiya 2,000. Msihiri wa lemani 2,000. Msihiri wa nanga Abdelaziz. Djamvi, namtsatse fahamu ya Ralishihu. Besi na naishi. Djamvi la mdji Zuizili. Madrasa Ustadh Uthumani Zuizili. Madrasa ya Walali Ralishihu. Chef du village, 5000. Makhatibu 4000. Mawa, walimu wa nadhani ya ezimine kazi djana 5000. Wanandaruni 3000. Mwasa wa mdji 2000. Naibu 2000. Yela mairie 10000. Berger, harumwa mwenje ya Lishihu. Shama sha madjilisi 2000. Yenda mjini. Mze Bakara, mtsanganya bo mwana. Mze Msahali, Ralishihu. Mrabili wa Mtasiri, Ralishihu. Yusufu wa Haya, Ralishihu. Mze Msambani, Ralishihu. Nikamuse. Abdou Mfwaha Tilivu, Alhaji Abdou Mfwaha Tilivu. Ahmadi Swalihi Mdobodiko. Ngasina Ustadh Shah. Owazee wa mdji wa Salimani, owazee wa mdji wa Salimani 10000. Wanikea. Wafoma mdji wa Salimani, riali 30,000. Wana zikofia wa Salimani 20,000. Wamsiri wa djumwa wa Salimani 10000. Palashio la fundi Huseini 2000. Wamsiri wa Mrikao, wa Mrikao 2000. Fundi Muhamadi wa Mwanda Djura Alishihu. Fundi Muhamadi wa Mwanda Djura. Msiri wa fundi Abudu 3000. Msiri wa mbaba Sedali ndo msiri wa Dirishatima. Ngasina famille ya Fadi Bakari, ya Irohe. Famille ya Fadi Bakari Irohe, 5000. Na famille ya Nyadomwe. Ngasina mze Mwinya Muhudini. Mze Mwinya Muhudini. Komanda, mze Mwinya Muhudini. Mze Mwinyi Alawi, Alhaji Mwinyi Alawi, Salimani. Ngasina Aliwani Salimani, Ralishihu. Ngasina Hamada Mbwereha, Ralishihu, Salimani, Ralishihu. Ngasina Muhammad Abdurrahman. Ngasina chef de village wa Salimani. Chef de village, shisha, chef de village. Chef de village. Ngasina Said Abudu Mnungu. Said Abudu Mnungu. Ngasina Abbas Ahmada Said Mnungu. Ngasina Said Ali Mnungu. Ngasina Daiwa Ahmada Mnungu, harumwa ya mahame. Ngasina Bakari Saidi Shomoni. Ngasina Madi Ali Mnungu. Ngasina Fundi Abdillahi Mnungu. Tsaya kwa, mkata kwa. Tsaya. Ngasina, tsina. Ye famille, inishe kumulwa iyo. Ngasina mkate wa twara mbuzi 20. Ngasina mama Madini Sadiki, Rashid. Madini Sadiki, Rashid. Basi ya mkwazo, Madini Sadiki. Nda Madini Sadiki. Ngasina mama wali hawando. Mama wali hawando. Ngasina mtata uwa. Ngasina mtata Mariama Musa. Ngasina mama Juma Saidi. Mdzadze wa mwana. Ngasina mdzadze wa mwana Fatima Abudu. Ni fundi yatru. Ngasina koko wa Asia. Docteur. Mama wa Halidi. Mama Isa Mwandziye. Fundi mdzadze, fundi mdzadze. Mama Isufa Hali wa Mshangama. Mama wa Hedji wa Mmadi. Hassan. Mama Amiri Twabibu. Mdzadze Logro. Mama Zahara. Mdzadze Maruda. Mdzadze Maruda. Mama Sitilo. Mama Hassan Amada. Anda, anda. Te, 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 te. Shenda, shenda, anda. Ngasina shenda, shenda ya jawabu. Shenda, shenda ya jawabu zihwi 15. Ngasina le daho la Mifubuni, le daho la Mifubuni zihwi 10. Ngasina mraya wa jawabu zihwi 15. Ngasina shamba sha bibi harusi sha jawabu zihwi 3. Ngasina parfum zihwi 3. Ngasina kumbulwa. Na mtro, eni djo hele tso hamba ba wakati uso. Eni djo hele tso hamba. Na mdozi tsahayo ngasina mazini. Ngasina shamba sha kundi. Ngalau. Sha jawabu riali zihwi 4. Tolengele abo. Desa. Ewa. Wandru. Wandru wanu. Shuhuli fidjo. Yeza mazao mdjini pia. Ko shamba sha tuvumbulu. Shana pake nahe zama. Walidi waza udahoni. Shamsa dabli sahaba. Babu mkanga lifubisi. Habe ngabo. Hena shamba sha mdjini. Zini ngoni kwa za akiza hazo, ngizo, shawaba la mefidwa, kwa dana mepakela he zama. Hata toko do, chele ola pvili, mazitsahe. Hata toko do timizile chele ola pvili na mazitsahe. Hoji mlifu, waye mapesa. Ye mkulu wa famiyi, nyakiko nini kumbulwa. Na mbuga zisa hapo, kamratsi watu. Ika utimilifu. Utimilifu. Rirumiya riyali 700. Riyali 700. Iyo 3 500 000, haurambe. Abalelewa. Abalelewa ka. Izo zisoma nobo mziwari. 700, 3 500 000 au 7000 euros. Watukufu, wazalendo, na petso shida nabo wabangu wa djomba. Wazipilizisa. Watukufu wa Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ridja ha janibu mbili, ridja ha bibi harusi, ridja ha bwana harusi. Pvanu apvaha ngaritoao wo mwaliko wa hona mdji wa Maweni utolwao ne bwana harusi wahatru Twawilu wa Malanda. Twawilu wa Malanda, woyi hazalwa ni famiyi zindji. Sha ro tso vumbwa nusu, hata usiku ya saya, djeli vumbwe za sa. Handani na zile famiyi Djabiri wa Fadhili wa Fadhila Kufuli. Ikao, yembaye, yembaye, uyo naoni waba. Alhadji Bakari wa Mmadi Swalihi. Na Alhadji Madahali Wepesi. Na famiyi ya Madame Mbeshezi. Ya Kaurizani ya Hasani wa Madame Mbeshezi. Ngasina famiyi Djae wa Mshangama. Ngasina famiyi Djae wa Mshangama. Yo Darizani Ali wa Djae, na Hafidhu wa Djae, na Mwendo wa Djae. Na Mwendje wa Djae. Ngasina famiyi Mwinyamani. Ekaristi ya Raswili. Harimwa efamiyi Mwinyamani. Iyo nde Kaurizani ya Ali wa Mwinyi. Ali wa Mwinyi wa Mwinyamani. Basi Ali wa Mwinyi wa Mwinyamani. Wainde alala bwana harusi. Haukaya bwana harusi hazalwa. Hazalwa ni Muhammad Abdallah. Twawilu, hazalwa ni Muhammad wa Abdallah. Twawilu Muhammad Abdallah, wondo yaliusa. Pvahali wa Mwinyi, wa Mwinyi ambao ni nde walaria. Wende walaria latsuziza. Laka, latsuhata hotula na misola bwe. Sha laka wasili makasama tu, na bwana ola na zumo wana. Ngasina Adamu wa Madi Swalihi. Wabaye wale wa Hamada wala Mbangani. Ngasina Alhaji Abdu Mfaya. Ngasina Alhaji Kasim Mohamed Beja. Wale wabaye wa Hamada wala Mbangani. Washiliye wale wabaye wa Kubulwa. Ngasina Al-Khatibu Muhammad Hassan wa Hassan Aswani. Ngasina Alhaji Mze Msahali. Ngasina Mhadju Mbadi Madju. Ngasina Yusufa Mkufundi Ntidje. Ngasina Mwandze Isilamu Dani Washi. Mwandze Isilamu Dani Dashi. Ngasina Ali wa Mwinyi Salimani. Ngasina Alhaji Hamada wa Habudu Salimani Hamada Ola Bedju. Ahmada Habu. Baba. Haja. Baada yapvo, ngarendo harumwa wababa, walo harumwa le daho la Mhandani. Handani ngasina Faridi Bakari. Wala wa miadi mlibadele. Wa miadi mlibadele. Faridi Bakari. Irohe harumwa tiashi. Basi karibu mwa. Faridi Bakari, uwo ngeno wa baba hahe. Ngeno wa baba hahe wala harumwa ntsi ya Shini. Ba ngeno Bakari wa Mmadi Rohe, wanu wa baba wa Faridi. Ngasina Mbaye Hamadi. Ngasina Daruweshi wa Ali. Ngasina Hamada Mdrwapvili, irohe. Ngasina Hamada Kari, irohe. Ngasina Abdillahi Daruweshi Moroni. Ngasina Huseini Husni, irohe. Abdillahi Sani Bakari, Moroni ya tsuwa hata, yalola, hanu safari, ha, hamdjini rohe. Na wala kwa manya ya mbele ya Moroni ya shele tokela, hajeni mtsahe. Ngasina Hamada Habudu. Rivumwa Huseini Husni, irohe wa Komoro. Ngasina Haurejei hunu mdjini, rivumbuwe mbaba wa pvili, amwana daho la Mwandani, rivumbuwe Mmadi wa Athumani, ndi Buta. Hauna shizu. Ngasina Athumani wa Hafidu, wa Hafidu wa Hamadi. Aloletswa na ho wa Bakar Madi. Ngasina Al-Khatibu Sule wa Msamandze. Ngasina Yusufa Ali wa Mshangama. Ngasina Ibrahima Ngasi na papa wa Murasha ewa. Papa Asad. Papa Asad. Ngasina ye mdrume wahe mwanamshe wa bwana harusi, haukaya wende mdrume wahe mwandzani wahe wa roho, ikao nde alola she tsonda hosho mundani, Said Abbas Sharifu Itsikudi ya Shili. Said Abbas Sharifu Itsikudi ya Shili. Said Abbas Mfaume. Ngasina Ismaila Hadi Wadjae, baba Muhanda. Ngasina Musa Ali Mmadi. Ngasina Muhammad Abdallah Salimani. Muhammad Abdallah. Ngasina Ustadh Bwana Ali wa Ahmada. Ngasina Mze Mmadi Mze. Ngasina Mze Mmadi Mze. Nana Avuka wa Djalimu. Ngasina Muhammad Abdallah Tije. Ngasina wananya wa bwana harusi, Fahari Bakari Irohe. Nana Mswali Bakari Irohe. He? Wacha. Ngasina Hamada Iliyasa. Tije. Ahmada Iliyasa Mjasiri Tije. Yebe zau. Ngasina Isa. Ngasina Ali Saidi Tahani Washili. Ngasina Ustadhi Mwinyi Abudu. Ustadhi Mwinyi Abudu. Ngasina Yusufa Mze Tahani Washili. Ngasina Yunusa Bakari. Ngasina Athumani Muhudini. Ngasina Saidi Mdauhoma Tahani Washili. Owa baba wana, walonda wanu mtu wafanya jaza mitwali. Inu saba tayari wa madiswali. Ngasina baba wana, watrendelwa ni Hasana Hali Wadjae. Kwa Ahmadu Ahmadu. Ngasina Muhoma wa Mbwabili. Ngasina Muhoma wa Mbwabili. Kali kubwa Muhoma wa Mbwabili. Ngaridjo kumbwa Uthumani wa Hamada Usufu. Uthumani wa Hamada Usufu isa Mambondoni. Uthumani wa Hamada Usufu. Yamba Uthumani maana. Ngasina Karimu wa Yusufa Saidi. Ewa. Ngasina Karimu wa Yusufa Kimvumbuwa. Ngasina Komanda Dua. Komanda Dua. Ngasina Musa wa Mwana Heri. Baada ripvungua Musa wa Mwana Heri, ngaridjo pvungua Yusufa. Wambaya Mavuna. Yusufa Mbaye Wambaya Mavuna. Ngasina Muhammad wa Athumani. Yusufa Mbaye Wambaya Mavuna. Ripvumbuwa Muhammad wa Athumani Mladjao. Muhammad wa Athumani Mladjao. Ngasina kapiteni Rashadi Itsandra Mdjini. Wadja, wadja. Wali adjabiriwa wote hana. Kapiteni Rashadi Itsandra Mdjini. Ngasina Nafudini Kamardini. Ngasina Ahmed Sule. Na Hamidu Ahmada Hamudu Salimani. Député Rashadi. Député Rashadi. Ah, oui, d'accord. Hamidu Ahmada Hamudu Salimani. Wana wa madoroso madaani wontsi pia wafaume. Djau. Naye. Ngasina Muhammad wa Ahmada Bwana. Ahmed Sule. Ngasina Papa Sidelis. Nana Isa Ahmada Shafi Bush. Ngasina Ben Mondo, Papa Sami. Papa wa. Ngasina Mani Mrobili. Ngasina Sadani Mwanjiye. Ngasina Muhammad Bakari. Ngasina Muhammad Saidi Ngoda. Ngasina Mbachai. Ngasina Ali Maulida Swali, Ali Maulida. Ali Maulida Swali. Djani, washi. Muhammad Saidi. Saidi Hamidu, Djani Hashimi. Hashimu Saidi. Saidi Mumin, Hashimu Saidi Mumin. Waheri Madi. Ali Papa wa Hanani. Mfundi ya babao. Faudini Fagazo, Muhammadi Muyusufi, Nurudini Papa Yasini, Papa Ibashir. Ngasina Hasani Mwanjiye. Ngasina Jamali Ahmada Mwalimu. Ngasina Prince Johari Tije. Hamzani Ibrahima Salimani. Prince. Akili Ntudini. Nurudini Ibrahima Mvuni ya Badani. Mlaili Mshangama. Ada. Mistwahi Murini. Ngasina Abdul Njao, Hesha Moto. Shabani Saidi, Tani Hashim. Shamili Ahmada Mzee. Hamada Sadiki. Ngasina Makoi. Makoi. Hamad. Ngasi. Akili Mfaume. Ngasina Hamada wa Mrwabili wa Mjasi. Ali Karani Dani Hashim. Papa Nayi. Dada wa mwende na bwana harusi. Ile kubwa bwana harusi ya wauka venu wauka kapa. Basi ya bwana harusi. Ndjoka wa dani twawilu. ngwamba Junaidi. Basi wo baba, mabwana harusi, mabwana harusi, ngasina. Ibrahima Kasim. Ali wa bwana he. Ngasina Juma wa Saidi. Ngasina Ikene Mbaba Jabi. Ngasina Yusufa Madame Bejes. Ngasina Saka Ido. Ngasina Nasuma Abdou Fwahaya. Ngasina Mohamed Mwana Yeri. Ngasina Sule wa Mwandziye. Nana Ismaila wa Mwandziye. Yusufa Usumani. Ngasina Abdallah, si Abdillahi Kasimu Beka. Ngasina Ali Bakari wa Mani Swali. Ngasina Shamsudin. Ngasina Fayadi Mwinyi. Ngasina Maulida Mdauhoma. Zani Hashim. Ngasina Said Uthumani Umuri. Said Uthumani Umuri. Abdurahmani Musa Manze. Benshaher. Fayad Hassan Ali. Na Hedi Musa Bwana. Ajita Hassan. Tawami. Na Duhani Jafari. Rashadi Athumani Mudini. Nuru Muhammad Hassan. Shawali Madi Hassan. Muhammad Hassan Idzarwashi. Abdul Fatahu. Abdul Fatahu Dua. Madi Jaye. Madi Jaye. Abdillahi. Asadillahi Haidar. Asadillahi Haidar. Nurudini Ahmada. Nasifu Jaye. Nasifu Jaye. Abdurahmani Haidar. Nafiu Bwana Ali. Nuru Jaye. Mze Mbaba Ahmada Shah. Sitilo wa Twalibu. Wao ndo wandru wali misaba. Ena mbaleshe tsondo tina mdji. Ena neshe tena na tengele. Hanga neke uranje, neke uranje mtsidjo tabiha. Ha? Hayo, si, tuzikana kukoleta. Wanu wadji, nga tota sama, ene tota ilani, wanu kaula simu itende, riabe, angoraje na zodo kana uti. Haya, ndani ngasina mwaliko wa mdjana wenyi. Ikao, barnaba kasu pare wenu, katakoja shinda pombi, shari jambo ngongo lilozi. Wo mwaliko, rializiwi 250 000. 1 250 000. Wo mwaliko wawo watsatse, 110. 550 000. Tsinda sinu wakaliya. Nawe mwaliko wawo wakubasha. Yeka kuti jabani, ngalapotsi. Ngalapotsi. Mwaliko wa Salimani ya Itsandaya. Mwaliko wa Salimani ya Itsandaya, 50 000. Na mtena ni ndendele hata, na tonse bahari ndendele zilio. Ngasina, tonga tuzike kubonisa. Ngasina wana ndraruni, wana ndraruni zuzira. Simelani. Ngasina mahatimu ziwi zine. Ngasina Mosa. Kalishi. Ngasina kiambi la mdji. Urona, makiambi. Sigari. Ndo, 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 meji. Ngasina chef de village, ziwizi. Ngasina umra wa Marseille, ziwizira. Ngasina yapi. Na pifu na lishi. Ngasina msiri wa Marseille. Zinu za mwanamshe zinu nadhifu. Nadhifu. Ralishi, ralishi, siwa. Ngasina umra wa Madina ya nzuri kuno. Ngasina madrasa ziwizira. Ngasina msiri wa zawiya ziwizira. Ngasina msiri wa djumwa ziwizira. Ngasina djamvi ya matopa na lishi. Djamvi, bafuni. Msiri wa Ramani ralishi. Msiri wa djumwa wa nyumeni ziwizira. Wafanya mdji ziwishini. Ye mapopo ziwizinane. Ah, mapopo. Sirikali ya maisa ziwizine. Sirikali ya maisa. Shama sha madjilisi. Mafunzo. Shama sha madjilisi ziwizine. Ngasina Abu Dhabi wa pili Salimani ziwizine. Ngasina naibu wa mdji ralishi. Ngasina umra wa Salamani ziwizira. Umra wa Salamani. Umra wa Salamani. Umra wa Salamani, umra wa Salamani. Ngasina Ustadh Shafi ralishi. Farashia na Ustadh Uthman Bakar ralishi. Ngasina santrali ya Sonole, ya Sonole kiapo, ya Patu, ziwizira. Ula ndo mwendje ulo tso hudja. Ya konikiwa. Ila ndo le shirika la Sonole. Le hili mwe hama na msha bwana harusi. Ziwi mengo miraru. Shaka kake wa ziwi 15. Ziwi 15. Hilimu ya mwanamshe wa bwana harusi. Ziwi 15. Ngasina yehima kwa baby shower, zihwi zinane. Yehima ya popo. Ali Msam Mhandani ya Itsandaya. Vero, Ali Msam Mhandani ya Itsandaya. Watamano zawo 50 euros. Ngasina wana zikofia wa Maweni zihwi 10. Ngarikazidi usamiliania, ukaya, wali watoto ya pilifu wala banane baluku, babo baluku na kaunati mzijele. Ya madai, ndemini soma ba. Mwaliko wa Ibrahim Rashidi zihwi 20. Mwaliko wa Ibrahim Rashidi zihwi 20. Ngasina mwaliko wa Tani Rashidi zihwi 10. Ngasina ekipu zihwi ziraru. Ekipu ya mwisho. Zihwi ziraru. Inde humdji, ule ule mpira. Ngasina parasho, Ahmed Walad. Parasho. Wanashe. Watandashi zihwi 10. Wanashe Faridi Baraka. Wanashe Faridi Baraka mabau. Aywa. Tandashi. Wamaliya. Watandashi. Wanashe, wanashe. Faridi watandashi. Yende, yende. Yende, hao. Wanashe wa Faridi, wa Irohe na Washili, zihwi 10. Wanashe wa Faridi wa Irohe, zihwi 10. Mama Naida, Mvunya Mbadala. Mama Naida, Mvunya Mbadala. Walisha Hakumani, Walisha Hakumani zihwi zili. Madjimwani Djema, zihwi zili. Madjimwani Djema. Madjimwani Djema, deux. Madjimwani Djema, deux, zihwi ziraru. Hadidja Mshengoma. Zani Washili. Zihwi zili. Amina Mbali Mwinyi. Amina Mbali Mwinyi. Mawe, irali zihwi zili. Simama wa Mbali Swali Salima. Zihwi zili. Zahara Ahmada Shafi, zihwi zili. Nafisa Abdu Mfaya, zihwi zili. Nafisa Abdu Mfaya. Ashata Bwana. Vero. Mariama Kasimu. Ashata Msabaze. Mama Saida. Vero. Mama Saida. Karasumi Mwama. Vero. Karasumi Mwama. Muniati Ali Dani Natije. Muniati. Mama Marimani Zanidwe. Mama Marimani Zanidwe. Masiyadi. Masiyadi Julitan. Nasiyadi. Julitan. Mwana Tuna Athumani, Juzi. Mariama Sadiki, Juzi. Salmata wa Mandjie, wa Mandjie wa Djae, wa Haduza Djabir. Juzi kule. 100 euros. Haduza Mada Hamdani. Wadu Haduza Mada Hamdani. Yasini Ashata Athumani, wa Athumani wa Mshinda, hamwenda ona Hamdani. Ziwizira nda. Madame Seda, ziwizira, 30 euros, 30 euros, 30 euros. Madame Seda basi. Aminata Malika, 20 euros. Zainaba Mmadi, 20 euros. Zainaba Mmadi Swalihi, 20 euros. Wewe msali wani. Zainaba Mmadi Swalihi. Wewe kuzahu. Na sio basi. Yela hu. Abo tsainu, yanzia. Tijina mataba. Gama teni toto meha. Tijina daji. Yatoma. Gama teni. Salam alaikum. Karina usubuti rihalifu ze mze hamba, sha tsiwakiliwa ne dhwamana ya daula mwenje, ridje ritekeleze owundri wahahe no ndo hazi wahe jimla. Hadi hanika namna mbili wenda ndraru, ritosha hadi wo pvanu, usoni mwe bwana harusi Twawilu Baraka. Na leo mwada wangu wa mamwe. Sha rika nde rizambe. Usiku wahe majilisi ya Twawilu, sha amini uko wangu wontsi pia walo pvanu wa Maweni, ne midji miraru muhimu ya vumula harumwa shughuli inu, owendji wahawo kwana hushiyana. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukaya, eka ngwandzo urambuwe mndru wa kweli, mndru ufanya msafara ndawe naye, au ufanya biashara ndawe naye, amandzo limakinishe wandru zatru, wayirohe washili. Nimakinishe wandru zatru watsaha. Nanu mdji mtukufu wa Salimani hamwenda utawuli wa daula. Imwambeni ukaya, no mdji wa Maweni Itsandraya. Zikelekele bwana. Twawilu, bwana harusi hayeshi harumwa le daho la madji na mwenje. Mamu wadzadze wadja helewa walo, wa baba, rangu 2006. Hata djo hone leo kwezi watukufu, twawilu kadja paro ufanya namna ya utsongeza ya khalifu ya djingere sharia sha kihazi. No tsi ndapvo ya noba. Eka kadjatso shahidi uwo, ngaridjo uzana no waizo maudu twakia. Harumwa hazi, pvaha inu shambao conseil de discipline. Uwo mndru ya khalifu zitrendwa za ufanya hazi ndo. Twaulira rangu 2006 na leo, kadja paro pvira harumwa idara iyo ya hukumra. She izo zo kazidja bure. Izo zidja kwezi watukufu, ho mdjini ya Alaya. Izo zidja he daho ya Azali we malezi ya hundra. Izo zidja tsena he mndru mshe mema ya mlola. Hauka nge kadja huna mndru mshe mema aminifu wa kweli, hadjo kapviri harumwa conseil de discipline, sawa no wandru wadjina wapvira. Hauka eka hadja numbe kale ubale iri. Sha kadja para mwisa mba inu mshahara kuno mwezi kodjafa. Awe iyo alama ya mndru mshe mwema. Twawile midji ya kumula pvanu razitsaha nashili udja. Irohe udja Salimani, no mdji wa Maweni, naritsahe pvadzima ritosha inu mawaha ya ukaya. Ebe midji iyo, ikao udja ivumbulwa twa yontsi pia no wavumbulwa pia pvanu, wamtole ushahidi uka twauliye mwidzi. Kadjadjo kirize ndrongo izo. Wandru wala kavumbula pvanu pia ho wema wahahe. Re mazimeji wahe, re midji yahe shi, rasi yahe shi, hazi ndasi naye. Kedja kiri ketwa umanda meka kosa. Sha eka kosa namna yo mana namna. Amtimizi kwezi, hele dzina lahe la hula Sonelec, nibushiriye heri omdji wa Maweni, no mdji wa Salimani, na ile midji ya zingize shughuli pia. Imwambie leo kaya, twawilu hamvaza ni nguo harumwa idaho lahe Komori jimla. Haukaya, nge kadja mvaza ni nguo, karidjadjo dja pvanu ritso shahidi, au ya siku tatu eba shahidi shirika. Hau mdje mdo pazi gelegele. Izo kazidjadja bure. Twawilu ha mwiso, e hazi yalo nayo, mongoni mwa ze hazi ndziro. Mongoni mwa ze hazi za dhwana. Mongoni mwa ze hazi ikao Wakomori wamba hahantswa harumwa ipvili lidju. Ngasina mezi 6 zaidi twawilu muheshimiwa harumwa service iyo. Service ikao yo ajali ya mali, yo ajali ya produit ndziro, sha Mungu amnika bahati ndjema, ngufanya hazi yahe namna ladhimu. E shahada yahe za ndrongo izo, ngedjo tola harumwa madjilisi, kamdjandza na mezi ndji, ngo kaya mfuma mdjihale taku. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Abo taarifa, taarifa twayinika ho. Nga ndo kaya ndimwishiye, ezama, tayi wepe ika, ane jakubweza mama. Ngamdjo wonesa, taarifa inu. Yema djisa ndjema. Walo Farantsa, wakodja wadjuwe, wadjuwe mali ya mahali, wadjaye habari, wamtsangiya riali 4490, 4900 euros, 4900 euros, djo 4400, euros, 4900 euros. Ewa, ameke bantwanze, bawa bantwanze, yahedziwa, abo 800 yahedziwa, 400, mtena mbele ya kila mtu. Hamba 4900 euros, 490. Tuli 490. Wamba de madjisa ndjema. De madjisa ndjema walo Farantsa. Ya Salimani ya Itsandra. Wamba bala tu. Baada ya Ngomeni siya hawiti. Ngesoma oba. Hena shama shitodjo kumbulwa pvanu. Ngamwandzo mreshelezeze. Eshelele upa. Ngapvo Etienne. Ngapvo Johnny. Ngapvo état-major. Ngapvo Nkanga. Ngapvo Nurul Huda. Ngapvo Ana Dhahabu. Ngapvo Nadhif. Emadjipvani ndjema zivumbulwa. Baraka kumbulwa. Madjipvani ndjema. Enda twe. Neshemesha.